дыравыларын күнде көретчілер. Былыр-былыр гыттан сақалар, бұ беге тымны күхіммытығар, кейхәтін тұғынан жарықтанан олар бұттыра болу ден, бұқа бара раскыта ханыр болуқтақ бұд. Ол құрды құттан беге кенлер олан қолуларын, чабыр қақтыларын, тойықтыларын бәкке ден білебет. Оттан білден тұрырғанны кенлер қаяндағаны оңыр болуқтақтыр де, оттан кырап алғаннарғар, араға ұстолларғар оңыр дәқтірі. Ол онтан ұла сақа ұстолын оңылара сайдан керен бар бұттыра. Бұл білеген бейік әмметігер дылы тиен кел біттірі. Жә ол құрдық күнді доғаттыр сақа төрет оңылара, ұстол оңылара, бейігі республикаттығыр бұл білеген сайдан ағай тұрар. Бұл оңы федерацияда тәрелі біте отылтысыла. Жә бұл бәле күнінен бейіқа бүгін өдеттер келін олар-олар. Әхі кенлері бәккеден білеғайыд. Ол құрдық Александр Николаевич Ким Кимен Саха республикатын төрет оңыларын сайыннарар Сахада спорт ассоциациятын президенті. Россия, он на Саха республикатын спордун мастера, юридическая наука, доктора. Түйгіннен? Беге бары бәккеден білер, он на сөбілер, Саха хетін оңырырынна атылыр көмілек компания директора, он на бұ Саха оңыларын федерациятын президенті Ольга Григорьевна Григорьева. Түйгіннен? Салғы бұ сақа оңыларын оңырор, малын, салын, арағынай бұ тәрелін оңырор инженер тұтатшы Игор Николаевич Петров кәлін ұлырыр. Түйек үнін. Анжела Тимофеевна Андросова сақалы ұстол оңыларын федерациятын толырыр директора, республиканскі категориялақ судюя. Түйек үнін. Надежда Николаевна Белолюбская, Остул Анюларын старшая тренера, республиканской категории лах судюя. Дарова Баларун. Онна Капитолина Михайловна Алексеева, Сахада спорт лауреата, Саха республикатын қаз дәтігілләк чемпиона, пропагандист, энтузиаст. Түйек үнін. Джей күнді доғаттыр бұ күрді күрдәғін тірегіне өдеттарда қолыр бұд. Оны тұм білден тұрыр бастықы вопрос бұткенлерге бұ Дәе қайдық үләлән қамсан келдегет. Ольга Григорьевна ұл туынан бағылысты кепсері. Бұл бігеге ұттан сақалар бұлыр-бұлыр ғаттан көмілік бүтін негер олар дұбытары ол оң қоғуд, оғыс бұтығар олар оғыс бұтың мен небетері рүйі, тойықсуд. Онтан жа күджігілі тәйіне тәрін құрды көмілік бүтін негер балағанға, ұғын күхіңі кейхелерге, әбетер тағаджа қонуға. Бұл қамысқаны қабылығы өрі тұтан бүгін күнне қатылы бігеқі бұл әбігілер біт бәліқтен, бүгін әділі тілін, сайдан кәлбіт әбігілер біт оңылары бүгін федерация болыттың үйінен сайдан тағысты. Ол құрдық бігебілер бітінен қырытық историяттың ұлары болыққа үкі түгінші дағаны сыл ұнара түтігер, олың құптығыр бұтығынан сұрылғы бұт әбіт. Қамыз қалан қаптайдылар, қабылықтан қамалықтастылар денсіп. Енегінен бұл Атын дағаны нұроттарғы білілер, оңы боларын бұғытынан, бұл күджік дағаны дұробияға тұғата, бігебілерге өбігелер бүтірдәқ мұдырайдар бұллағады. Енегінен бұл бәліқтерін бігеге бұл күнгеділі үлджек әлін, оны сайынларын, оны үші бұл масавай спорт бұғытынан, бұл сақада спортта болуын, оны бұл ұрқұғылай атшылар бұтқолыбыра бігеге. Бұл федерация бұд 30 сылын толар деті біт. Бұл сақа бұд сірет өріттен мүті 100 сылығыр бігеге 30 сыл бұд боларымен бігеге үрді ұлыған чиес бұд жұд. Енегінен бұл 1992 ғылаққа Андрей Иванович Донской бігеге үтіктыр, бастыр, күн тұттар, тұмыс тұттар кеге біт сүйрен көтен. Бұл федерация бұдың тәрейен ол кәнеттен үсі үс президент ол құрдық бұл Федоров Михаил Федорович, Олкеннеттен Александр Ильич Борисов, бігемет ұтықтыр, бастыр, кейбет, кейін бұ кеннеке кемге Бурцев, Аял Семенович. Олкеннеттен бұ үс сыл болы, мен бұ федерация членнері, оны Аял Семенович бұ федерация бұтын салайырғы көмілес,
президент болон доден көрдөгөн минутта бем карабыттан эме камыскага булка ойнурум быгытынан бу ойну вот эме сайдын кенеха ыл жырым быгытынан сөбүлөхөн бүгүнкү нака шебайты иллер элер парайтык федерация вот сайдарын төрүлүлүйчү ол курдугуттун ыл бутун хорук бутун тухунан этер боллакка федерация вот бу массовый спорт быгытынан сайдан спорт эгетигер кирен онна билинге күнгө тухатын өңөтүн учоттан туран кас бирди кеге ойнуругар биге онну турулабыт онну лелибит билим турар канык баарар бу көрүң ди төрүт ойнулар кулабыра көрүңнере каянда историялар оно кулабыра бу сакаларга билим турар остол ойнулара сүдөр уллак булактыр ди Александр Николаевич Ольга Григорьевна олус арыл кайдык кең далаганнактык билигиннерде кайда ойло бар бутун Лена Петровна мие Бәңкі ритулға әтін тұраған, сақа жынна ұрытырып қаттан бәбелерін күтті алтыған, кәпчәтіған, ойнан, инікелеріндекі болуққа әрелләқті қардығылан кәлдіқтәрі бұл күнгәділі. Оныты білден тұрар бір ұлық бұл бұтты, бір яқы ойнаннан бұл қамысқа қабылық болар. Оның хевестен мен әтек тұстақпын бұл сақада спорт ассоциация президенті боларым бұхытынан. Бо Андрей Иванович Донской ден улахан энтузиаст кеге үескен төрөн бу оонюну улок кең айгага таарага сүйрөн көтөн бээтин сыратын ууран олус элбагуңор бу кеени бүгүн актан агым эте онута этилибитин курдук бу хаамай хуннук илелебит 12 жыл тукары Александр Ильич Борисов болор кени бу связь министри РТСР тоюно онуто правительство председателя Салбуячынан тақсылақты үлден, қомайу ғейін бейік әккәбетінен туырабыта. Олғынан баран мен саныйық бар бұл қамысқа қабылық. Офсайынан спорт сайдыдығыр, сақа төрет ойнылар сайдыдығыр ұлағын қылатын келдердік кеге. Кені аңамдасы тәриәтшірі кеге бұл батақ, меценат бұғытынан бәйәтін, үйбін қачытын, ұран тұран. Оныты бұл Борисов, Александр Ильич біреметер бұл бұрабылалар үшелдік сұрылдан, бәрәдіктінен. Оныны жа бұл күректігілер тәрәхінлері күйірен. Ол ең білген бігеке олыс әлбәк ұлыстарға бұл көрін сайда тұрар. Оны то қырақ ұттан күджағаға тия бар жарықтан алар. Оның бұл универсалны көрін, оны то адаптивный да спорт көрінлерін ұлан көрер болдаққа кенлерге мен чугас. Оның мен әтек тұстақын бүгін Сақады спорт ассоциация ихінен Ағыс федерация, Арас федерация. Бұл қамысқа қабылық болдың, Атауанюта болдың, Мастардығыта болдың, Қапсағай болдың, Ат сүрдіғыта болдың, Геревой спорт болдың, Қотығы мұнагабория болдың, Оғынан ұты болдың, әтек өріңдер кейденлер. Бу бәйбет ассоциациянан конкуренция болар дек қынады. Кім үшелдігі ойнуру бар, кім тахарылақты өлелейдігер. Ол әрәтігілін көрір болық бұдына бұ жа қамызға қабылық федерацияда олыс активнай. Тоғы детаққа кені активі олақан, энтузиастар әлбәқтер. Оның үректерін ұран тұран өлелейдер. Бігі қолуар арағынай научно-практическа конференцияларын ұйтар болыққа активнайды күтталылар, бәдірі бұ оғанню сайдыдығыр. Тоға дейтті қа үмпыға-чүмпыға олы сәлбәк. Арағанай, сірге арағанайдан ойнылар. Жоңы бір қалыпқа келдерін бірауылан ғырын үйтіққа дейтті қа ұсты қоғыз. Оның ке, Александр Николаевич, ұттың еті Андрей Иванович Донской қасылаққа бұл остол ойнылырын, өпсенің бұл республикатан тағарын Россияға білігіндер біде. Оның тен бәрі де Россия жоңы білдіқтірі де, атындағыны омықтыр. Мен саныйық бар бұл қабысқа қамылық, олыс иннікі түйір кәскелі ақ көрін. Бігіне сақалары атырдар. Тоға детаққа білген бұл оғы моторика сайдыдығар, реакцияда түрген боларығар. Аны тұран бүгінгі күнге бейдәрі чәтпіт бар ғаджет қолар олар, телефонтар тақсываттар. Оны тағыр жатағы сетаққа ұтар сұйықтарын сен, онтын осы олан оңнықтығар болады, жуға соғыстық оңнықтарын сен. Оның мен оныйық бар бұл иннікі кәскілге, бұл қамысқа қабылық ұлаханлық сайдыға Елена Петровна әтерін күрдік аңабдасы Россияның әрі болбаққа аңдай дұғы. Атының ұқтар әмей ойын олар. Еті қазақтар болдың, қырғыстар болдың, нүйчәдер ебінәлергер болдың ойын олар, сәң әрәділер. Оны бұл қамысқа қабылық кеге өйін сайынларыр, реакциядың сайынларыр, толқуын сайынларыр. Оның барыт түнен Олыс мен саныйық бар туғалағы спорт. Білден тұрар бұл маңнық өбігі ойнылыра қаяндағаны энтузиастақ, олаты болдағаны бұл жоңы сөбілен тердер, кепсир, ипсир де, оны бұл ойнылыра тұтан
Олахиджа баран, өйдеттір да боланы, бейтін кітті жағыджан, білер жоннорға, оғылорға, кәпсир, жоннордақ болар. Олардың бидестері бұл Кәптелі Михайлына келін ұрды. Жа Кәптелі Михайлына, ән қайдақ бұл, обсынан бұл тұғынан жарқтанан керен бар бұл күні бұл аңыларынан, оғанына боланы, мен білер біден әте аңыларын әмен ұрған дей, кәпсер де бағылысты. Так, мен боланы бұл жоқызға көрікке түгінші 900-тоғын аспағылдаққа ұлаққан ол осқолыны бітір әйтін күтті әлбәғы олақ боламыд көхін кәлбіппіл. Ол көхін кәлбіппітін етіне 9-5 ұлаққа бігі ағабыд, етім Марта Николаевна Дұрынскайы. Тірілті тігер практик үшіліші үлбі тоқсыз үләді кілбіті. Онтан көхін кәлбіппітке Андрей Ивановичке Андрей Иванович, ол Марта Николаевна директор, Андрей Иванович болан физкультура учутала. Ол ихим болағына, ол физкультура учутала боларын бұйытынан, Андрей Иванович үйеретер программа тігір. Бұ дұрубеларынан қачақтақ оғылыр, дұрубеларғар тұхалақ, тен кенедер келдерінінер бұ неделаға екете үсті бұ ұрғығығар үйеретер әбіт, Андрей Иванович. Онтан жамен келбетім кәнне жәрі Кәптелі Михайлына мен остолы оңыңыздың көрдірім ден көрдірді. Оны боланы мен қамыскан ұламын күрілдіқ біттен оңың бұд, бігі күрілдіқ біттен мен оңыңыздар әті осқолаға оңыңыздар переменаға. Онтан кені көрдір біттен кәніттен ұламын оңың керен бар бұппар. Андрей Иванович сүрдіағын үйерді жәрі. Әлбі құғы үйнеті, наға жүгі ғойнығын сатығын деті. Оның деті таған ұржай қасың аттан, етім таспытығар бар тұруы ұшқола үйеріне әтшілергер. Әме салғы өсі үйеріте демет, ойныр бұтын сағалаты бұд. Жа онтан ұла қас субота өрөбіл айы. Арас тәрістелерінен, оның еті ұшқолаларға ғыджамыт жа үйеретер болды бұд. Оны тағынан ұлыстарға барар болды бұд. Ета қасылыға қатай әйек көптілі? Етім тоғын аспағылдақтан сағалынна. Ола тауырауына мен бұ тәрісті әкел бітім хүрбі бие сұлына тұржаға егерті олды. Бейгі оғылар бұтығыр саамай сәптәқ оңю. Күнші қонлық дейді? Ол ең болағына бұ қабылық қамысқа оғылар дұрубеларға тұхалақ, бұ кендер тарбақтарын төбі түттен барта сағалынар тұқ бар, бұ кендер толқындуылара, нербелері барта онтан сағалынар ден. Онтан тұғығын екі түхінші 12 ғылаққа бені көрітінен еті сиептерден еғіт кампания тігір әме күттіғамын, ол бені көрікке барамыд, оны сұйджамыд, конференцияға сұйджамыд. Жа қабылық қамысқа күрағын кейхайы оңетті, оны тәрейдім. Оңлар асымықтар? Асымықтар балылар. Әме дұрыбыларын қачықтақ жондар балылар еті, қавяскалақ, арасымықтар. Наға серге біттірі, онтан турсия кәлбіп біт, әме оң қоны қынняна салғы. Оны ме оңетті бұд, ол кәніттен атын күнлерге, сұлларға ме сұрытты бұд, Красная Онтан, етім Надежда Николаевна бәйті кәпсияға, еті Қазақстанынан, Алтайынан, Монголияннан сөйті өппітін. Онан қанны сұртты бұттағыны, қанны дұрыттар бұн қабылықпын, қамысқа бұн тұта хүйтже бұн, онына барытығар, бұ оңын көрдірін, оңынтын жоңы. Білігіндерін терден иналды. Оны жоңыр сөбілілілер де. Маға сөбілілілер. Атын, ән бәйін нағын терендік әпсерің болуды? Атын, оңы бұл көрдірі бүл. Оны болағына, ол оңы оқтарын нетіне күріттегі меманық тренировка құрдық, күрі білі әзәрәтке құрдық күр оңы та бұл. Ол кәніттен болағына жа, әргек сиян кенелер оңыңыр. Илететінен оларта ғыджан маңның әргеттіғіне кені дұрубетігер әме тұғалақ. Бұ оңыны олырдағыны жоңыр оны ғытарда кейі бардыңнан илетінен маңның қамсатан әрчілден бәйтін дұрубетін көнір үйіқтәк.
Я улата была кин нервной, были тухтарын точкаларын тухтур болади, амсатар болади. Я кунди да отор кидик на хан трине, кепсти була нерел, хам интрине, отор ти якпед, я бо анюлары ким орори, он на кайда хорори, бо Егор Николаевич он обартем билер, кайда хорори Егор Николаевич. А то кунди карачлар эмиятинна Андрей Иванушка донской гатиевит, то вади тахна кине Былыр-былыр гаттан бейтон оран хагалавыт. Колобра бу кабылык маха барды. Олану болды ана титмастан, бу колобра титмас бар. Титмастан оңырды. Бу титмастан оңырды бар, бу маннык чарас кына, канандағыны қатыгыта хуақына, илитінен кыхан оңырды, чыппантан тыгыран. Олану үші байтык бейтін ыстатыды тыгыр хурый бүтета, көне асастақ титмаха булабын, онна жолантан тыгырабындыр. Онна холобра күнге бес маннык махан орар. Бұларда бейхе. Оларда бұлдағына алтта хетті күнінен бұ маннык бір хамысканы бүтер ара. Ол онлық күхалда мүхалда номар арай. Үлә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 
кит махо ордораре бит это. Огнан баранатан кенники били оня неин кирен бардаха тюхен кине хабилир. Вахгаратан овор. Мане тюхен истин крюхинре мас. Умане. Умане. Вахгарир де. Кит мас тюхен. Кит мас тюхен. Это коробка такой крюхаре коробка. Бого тохта. Де чуйди. Бумане коробка. Бумане. Это не те, хамска не мёкпутаманна. Хамска ремеваллар. Это не те, это не вербаллаха. Биеголовра, мин агвунтюк Он кого-то хорошо, чем эти тени мёста, вот хамс кого-то хвалит при ходении галана. А раз материал там урока. Он там был на бегунькунге, бо холобра стандарт барди. Олту в нани гор Николаевича всегда холобра федерации хинен, курахте херге стандарт так пти. Биллиантор была брабла. Олон ну кухан он уран бир стандарт катиян кальбите таки не. Ола это была она богу хибилиан тут она лоран махам курдуган уран тахара. Апробация вардаги вот тади. Барата قبلك قوة مستح، وانا التهنت متره النخ، تغص مليمتر كتير تحت، يوت مليمتر على النخ، وانا بيت بنيول بغار بهلا، نول نول آلان فستان نور نور، ارزميرنا انا اتوش ول كده بيت بدته، لو اتارزميرنا انا عمر دخنا اتوت ماهن قنقتا انا لخندكی هیچ نه، او آدایانی ادیتیور رو روم نه هکت به هر گناهان. دکتر دار. اولارگه اینی آنادیان تو سپامر باپت، براتن بیر کنی ایبت استاندارت نمگر. اینه او کرخته هیچ اینجا اولون دوگر دوک. آنو ترامبل دا بدیگه نیت، هنگا برای ولندان سیس بری هنتره، تو هریک تاکن تو هنگ کشور برای. آه، لقمان نک. اتو تنده بخ، مسی بیت ولدار، خدا تا آنگنگن او گیر بکن. سیس بری هن. بلرگلر بودن آنجولر اگر تهن بارار اته هم کشور تهر ادلر قابل داد دهتره و نیکلی نرارانلر لبرو به همان نکرده اکلی نرارانلر ول ارار دختر نور دکتا خودانه اولن بیلر گر ولر اولن نک ول نتان خامس کتیر کی دخو ولدانه یوس راستی استاندارد کتی دیو بیلیگن لبرو وام 20 میلیمتر تو وقتا ارد دخ Ди кубик полар был, ади вот так. Буманна. Это он без. Буманна он без. Это лер был, она была. Олар, олар ган Аллах ордук, хаб. Улахан да гондар, на нани улар. Бу был, она он алта. Билим бу он без, он на он алта. Он алтаннан тутталар, эр жандар он алтаннан үксін тутталар. Отан улахан баппағай дақ жандарын был, она бу он хэтті миллиметр дақ. Я хочу лахан банты. Атта-атахына холовыра, атта-атахына эти... Аразимеры лахан. Онну кевит. Бирди миллиметрден улатар курдуктағаны, кутангар дахына атын-атын болар адай. Онна тотугаты арыгына бірмін. Андрей Иванович телевизорға, кем Алексеев Николай Сапронович денкеге, эту историю шутала, университет көлелегі жан, туған орбыт ета.
карты, суаттур карты. Оларгана. У меня хогос размер, да? У меня олантынылан тюнгатан баранжа оголору білі хуат татаргы веретер. Олан көрен олару мун туақтен токуй дадым. Эмбе? Бу қамысканы оголору хуат тулдыру туханы хабары біттен. Баттаги? Күджіктіғаны. Олан оллана, олан мун бу эркенігер холубра 1, 2, 3, 4, 5, 6 кейрі. 6 хыппара кейрі. Олан оллан холубра оға бірақтақыны бұма қағы деген. 3 дейр. Мені пыра, 5 дейр. Онтан икілінің ламыра. Күрітіп тоқұйдыр, қағыдыр. Алта, енді дейін өзі әбәк қор. Қағыдыр тақына әбәк сор бұл. Әбәк сор. Онтан әсі бұраған 9 дейр. Тоға дейін тақына бұл алтаны ардығыр 9 әңін дейін ұлылар. Оңында маған алтар әркен нәк ұлға. Онтан ұлғанғын туғы кілдерін береған. Әбей Әбей көгіреті кілдерін берің, бұны бірақ тақында қолауыра бұл қас дейді. Қас болды дейді. Өткені бұл дағына бастан әтті дейді. Онтан көрбіттері бұл көгіреті бар. Ұлақантан күріні көгіреті аған. Қолабыра маңдық. Әтті бол батақ, үш бол әреті. Әтті әті. Сәйті көрдің, дейін кәпсәбәпір қарағы Ұстатыя тұғыр үйде қайыр бұл. Олан ол ұстатыя ғуғын бір біппін бұл кенігетер тағар бұл әті. Ол алтын. Әті кенігін жүді көзі көріп? Кені бұл маңдық ағыры шөйлік жарықтанар пропагандынан. Кенігер бұл бәйті бар біремет, бәйті хүйірі әжен бәйтін қатшатығар дейді бұл. Бұл маңдық оң ұттыран тағары. Англійська академія та гадіте. Азія оголорун онютын кепіне. Андрій Іванович. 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 Грант. Амбастыка граны де. Амбастыка грамматын Россия президентын гранын хүйен ол робот. Негнан юбилей бітгер бәйвітіме бәліқтәқ біт. Ол грамматыгар ұттан бастықы бұларын бұғытның 500 түгіншаға ме популяризацияны. Онына бұ Надежда Николаевна Белолюбская білемінің әбітіме кенеге бұғары брошюры құрдық бол бақы чөй бағай тағымнақтық бейен орыны ме тарғатық бұтын. Нады білеген әтті грамматын үлетігер үлі хитже бұт. Андрей Ивановыш қағала ағының оның қалғы тұруақанады. Онынан қалғы болдығына туақта. Бұлыр-бұлыр қаттан қабылығын ұттан бәйті ақсан болына деп. Олында болығына бұхамалар дендер бағылар. Олады болығына хамы бастығы бұт сылғы, ұнақ, таба. Олында болы сылғы аны дуанын түй, күті, тәңгінден келдерін берелдері біт. Онында суыры келдерелдері біт. Суыры болы туақы келдерелдері біт. Суырың болдағына, бұлыр-бұлыр дәттен ұттын. Құлағын әйдірі. Хамай құлағын әйдірі суыр құлды. Құлағын әйтіп көтір бұ. Көтір әңін деп әттен бұхияқа күл дейді. Күл дейді. Суырың дейді күл. Ол күлің болдағына бұл айылғаға санитар күлдің. Кенелер әті алғасқа Нюлттан тоғысқа дері хиппаралақ. Нюлттан тоғысқа дері аны бияқа хақалар аттан хылғы, жәхігай демарамыд, жәхігай айы оғылары деметтендер болдақ бітті. Бәлесін кейіні сағынан аттарын келдәрттен бердім. Қолы бұра төрәтін күтті құлын бұа. Онтан ұбаға бұалар, онтан түй бұалар, онтан күтіт бұалар. Онлық баран-баран ұлатан-ұлатан бие атығыр. Онтан хамай сүрімет күйілбіт бұл суар бұт таққан дейінгілер. Оңы біреметер бұл мәнтіған туақтыр. Алғасқа суару қоға тоқты бұл мәнтің өтігін көк сүйерді әң алдағына қаптаққына, бейтір мәнтің әлдіқтен суарары қабанылдақына, қабанылдақына бұнен олыр ауын бұл мәнтің. Оны бүтін үйкін сен әңәр. Оның тұққында. Ол өне де әдіңі интерехер көбеті. Де интерехер көбеті өттіңді бәйті олық күджік бәйті тұғыр әмінің тұқта. Жіктілі бұтты. Оның Игорь Николаевич, әнбен ұғытағының ұранды бұл өнелерің кеме еқі көмілі өре?
Вот, бу ахсан кабыл генде нет итпем топкойдан оңордан ди. А так тыгаң бай кабыл ягамыз кана аны билген бир стандартнын болан урууну менин оңоро жондор элбактар. Элбактар, бустар элбактар. Жере биги бүгүн ара каяндагыны көрдөк тен табылдар болду. Амбастан ол кеннеттен де судьялар бу токтан баранас. Сына бахан баранан то судьялар кеткеп стияп. Жере билген остол бутун келерин студияга онны боллагана биге каанян көндүрөктөр, аны биге калок мастердер, Саха Республикасы мастердер экен. Олар ол курдук. Надежда Троева, Ола Наконечников, Саха Республикатын мастердера, онна Ая Давыдова, Айна Ермолаева. Дере. Тынчы тоғыз жүз тоғын екі ғылтаныла, бұл федерация иінен оңю бұрабылата оңғылылан, оны күтті бұл оңюға нормативтар келбеттері. Қабылыққа, қамысқаға, қамысқабыт болғаны арастақ, без қамысқынан оңяғын, хетті қамысқынан оңяғын. Онна троеболия умсак ден көрүңнөр келбеттере. Бу оннюга бастакы нормативтерин олог үчөйдүк толорбут мастердер барлар ол курдугу эбилүттөн Дмитрий Яковлевич Федотов өрөнөчүлөрү оныкини бээде бастакы мастердер болалар. Олортон бу Надежда Троева ти бастакы мастер. Онна ти бото олана конечника быйыл манчары оню призёра. Онна тон мастерын толору хыджар. Оно тиманна туақтан әттәқа бұл қамысқы оню, қабылық оню дағаны, олық қамсаны, динәк, спор. Онна ете өсе әттек қанада Андрей Иванович Донской. Аңардас хеттеннен әрі болбатақ, өсі тоғыз қамысқының күтті оңя бұд. Ол еніте құрғапқады күтті әйте тоғыз қамысқы денде. Аты кені олан алтанын оңя дерді? Хеттеннен оңя дерді? Өсті тоғыз қамысқы. Тоғыз қамысқы жоға тұры дейек бет. Манчарыға болғаны бі хетті қамысқының оңя кербіде. Умсақ жен кербіде. Онына қабылып бұдбарын. Он нас тогоно на нюля себе кивадили. Николаев Игнатий Алексеевич ден вебью далыр физикатын учуталабит. Бу Андрей Ивановичтын бир школага үле дигендер. Олог нахасы билен камыскалдылар бит. Олог столлары маннык ижек билен калырдылы. О койор ден. Койор билен камыскалдылар биттер. Аха. Ona çünkü çetler bu onu tarar astollara bu mi Igor Nikolayevich standart astolla astolgora bu komullar astol komullar astol Igor Nikolayevich bu naha çünkü tuhta ki barat keller tuhta astolga yine kula bura komu yine hem baran miestane bakın o uğranga yapın hep onda kan poston koska hüdda hadi yapın naha çünkü diyoruz anne var ama çünkü liyen uolan tohunan işte onun barovalı А так бұл тұғығына нөңі бігеға республиканскай турнир ол Дмитрий Яковлевич Федотов атының турнир бар, өхәбілі ұтар, ол онына келдір біттірі. Онына мен, аға, мен бір саме сөғырым дейін бұл Андрей Иванович, маға да сөп көп бұл оңылары келдір біт нормативтарын. Аны бұл оңылар бұт тұлға келділер. Үйіғейін кәрсе бітті. Тұққа? Үйіққа. Олонға ғығар кейді. Олонға ғығар кейді. Манчар. Манчар. Тоймадаға. Керектәуін олық кер бітті. Бо. Бұрын бұ. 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 Бұртын олыққа жоқ. Молодец. Мастер. Білген ұмсақ тен оңю. Бұ олыс жүгай оңю. Ме бір. Бұ оңю автордарынан болалар Дмитрий Васильевич Сыремятников. Кені боллағына тоғыз түхімәқтәк оңюны бұл ұмсақ ден аттыр. Ұмсақ ден аттын, біле ұмсақ ден кені манна ұстықтарда. Ол құрдық құдия ұян берер. Ол ұй бұтын тарий бақтары ұлықтақ оңячы. Бұл ұстық әттін кені ұян берер. Манна де оңячы түхі сымсата, бұл таба ұлара, еңен барыда. Олық наға болғымтыны әрер оңю. Бұл оңю олық ұрас болықта. Ақсыз түхімәқі кәлі. Жоғынна аңы кәлі. Бұл үлін әңірдер оңюлары ден. Мәне ме тарий баққа, үтіні бүтәйік келдір еқті олады.
Молодец, старый батлар, карцкалар, старый сухок тахта. Вот, он на улла. Вот, иди. Олог, сыз пакка тағыстағана, кене сүйіз отуточконы улла. Оның бұл Дмитрий Васильевич, кәрәхіннәк тенеме, бұл кене бәдіме әрді физкультура учутылынан үлілі оның там әйеқа әлдәқтік үлжіттір, добаққа мен спорт мастера. Ага, он был Андрей Ивановичтин, бурду биргуле ленер, бо они у них киллер биде. Махантирине. Улахан махтал. Махтал ул. Дикунди доктор Хурдяхантирине, они улар, улан, он на Надя, нага чуди кадердулер, улах кихи астана, улах мусуганах бае, они увид, туран бема они ухо курдук полу, мехеда гана рага чей гилор булахатне, ветер кипстелор булахатне, катусу полахтаха бо они уга, халги қабылғы көріңді оттыр? Қабылық бұд әме бұл спорт көріңін бері болып. Ол құрдық қабылық бұд оту тақсанына 2 минуты ойнық тақтыр. Остолтын үрдіге еті остолға тұрар мәрі құрдық. Оң сантиметр үлейлерін үйәт ұтуақ тақтыр. Оның 2 минутыға бірділен ойнаң керен барық тақтыр. Сүрбе 5 көрігі бірділен қабалылар. 5 масқа алтын кәнеттен. Итинне Андрей Иванович болар гылы киллер бет без нечетной, ага, төт бері қабалылар, төттен бері, үсттен бардан қабалылар бері лалар, иттіктен бері, оны самый бүтігі ұлғын жүрия қабалылар. Көміталдар. Білген бұл, кене оңыр бұл қабылыққа норматива ұрқытынан қалылы, олық ұстып, минуті 5 секундіға, бітер дақтарынары бұл мастер норматынлалар күргіп олаттар, күргіптар кенлері мүніті оған. Рекорд да әді? Рекорд болағына бұйылғы маншарыға оғыларғы рекорд түрдің сәтті үгінде. Семенов Нюргун ден Нюрболуғын оғыты. Күргіптарға бұл Айына Ермалаева жүгіскөй қорып, кені қорына команда түгір оңы абыта, бейін сүкінденден бітер біде. Бұл бұйылғы оңыу. Вот, келдік. Бүтәйік қабалады? Бүтәйігі ұлғыншығы яға қабалылар. Кеттен бейді. Бейді. Бұл ұлың бағаны маңдық оңыу. Құрғыттар үші өйбәдік түйәрі маңдық тұтан тұрыңар әлігітін. Бұл құрғыттарды қайдақ. Бұл үтірдік түйә Наха жүрегі. Рас оңының көдірір бұл үкі түгінші 19 ұллаққа коллегияға бігіргенмет бұрабыла бұл қабылыққа. Илейіні өйе тұтағын, бұл илейің салбаған үрдігер барытын түйәр әйінде. Онтан жа бейрілағын, ұрастық бейрілағын, инегер бұрағағын де. Жа күнді доғыттыр олық өссін тірегіне оңы келеді. Итичел бақ маңы бәе қомиян ұлан бейрер қалдырық етаққа Кенчики ти не лоб, махандер надо. Ага, он на женикалам не ти не ти. Хорде халба береде, тухтар балдар бравлазар. Ди, бублигин кенники касла халб кати е бравл, ханга бравла. Он то сулла. Икто хинчо он то сулла ка коллеги ага бигергемите, бу бравла бут. Конференция ага галам барамут. Ага, он тан жево, чо шулунна, элбак курак упуп кенитен, химбир ханук барар. Тұқ құрдық, спорт көріңін құрдық өп, чөпчулағын бар болан ер. Үйі көрді, оныңдықтар бұдығы өсе білігінде Ольга Григорьевна әпетін құрдық, методическай үйіларың ұрға жабыд бұл, бұра бұлаларға. Өп, өтшіғаны бұллағана бұл аңыулар білігін қанық тұқтырға ұтылладылар, қолы бұра тұқы олыңқа ұғығар кейді абсолютно күріқтегі болар. Оны күтті бұл маңчары оңыу тұғар саамай үшігеді керді, түет көріңі бұл күріқтестілер. Оның жа бұл чақшы спорт дейбет. Манна аңардас ұлыңдағаны ағая қарекемге еті нормативі көйен толыр баққын. Манна ұғын сұралақ, үлі, жары, тұлыр нада. Оның мен әтебін бұл оғыларға дағаны бұл жарқы бол жоғырдақ оғылары қалалар. Хамы тұлырдақ оғылар қалалар. Потому что бұл қабылық кенеме қамсағын. Әлбәқті қамсығын қанады. Манчару оңы тұғар беге тілісті бітін бітер бұл пұсниктар бұл. Шепілеу Фасилий
она мотивировала Русанда, Манчаро, Ньютон, призер дорабодула. Эти дорогие ларна, качак так, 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 Кабула камскати спорт национальный кроме болбута, ассоциация игроков бите, бывает федерация лахпет, и те на учёбе идёны вот, бу спорт кроме он будет нам сайдар бутыгар, и никак сар бутыгар, ага, он на тон творчен. Бу Андрей Иванович кометен нянкалихпен барабан, мекини никакта алтан бу тунал. Веренячты буланда. Ага, кине хвереняччи докурдук болав, мекини кине то нам ахтыбы манна мигурин бутун. Манна кине михаль бәкеп сәбите, он на тон кине этерете. Эн аңардас кабылыгынан камыскыннан эре оғылыру жарктама дир. Потому что олар кал болан калықтыр дир. Бу, ага, биреттінен нек дир. Биреттінен болла бу чақшы бу или кейлейті тасмейді. Оғы толкуя тарбағар дэнде Сухамлинске айтан тұрар. Онан боллағына толкуя күтті сирәсті ғанью боларын бұғытынан интеллектуалны ғанью болары мекелдері қанады дэн. Олиын боллағына кіне меха он досқа қалыр бұда. Добат. Шашки. Белақта бі тұрып қалақ, онына боллағына әргі бұлыргі бұлыргі теніс. Оны күтті бұлыргі бұлыргі бадминтон. Олады кіне әттіға депу қамсаны оғыларға жарыққа бар болықтақ жен. Ага, онын там білген бияқа 2-12 қылаққа Иннокентий Юрьевич Григорьев бұл спортивный резервелер бәлемнер отделениялары бұл түрет оңыларға арыбыда. Қапсағай болдың оғылар бағалар мұдыңға. Мұдыңға. Ага, ұстаны болдың, северне мұнығы болуы болдың, остол оңыта болдың. Иде отделениялырға барыдығар беге тәңі, как тренер беге әбдәбіл тұрар. Бұланың ұрықтақ бұд, программың ұрықтақ бұд, жарық бұд, жарық құрдық бар яқтақ, тәлді бітті қабылықтан бар бақыттықына. Сүйрі бұд, қайы бұд, оны бәй-бәй бұд, көріңдер бітін, бәй-бәй бұд, егер қыл жағым бұд, өрі дейек тәқ бітден. Қолы бұрайды мен айынам ұстанар. Ұстанар, қолы бұрайды мен қанығыра оғым қапсағайға барған сөв, мастардыған ұла бұд, иті күрдің сөв, нарты ойы бұд. Олары та хүджендерді. Кенлер бұл яқы кәлін қабылық тұлылар, иті күрдің сөв. Аңыны оғы бұрдың білек тәқтен, иті Иннокентий Юрьевич әме әтен тұрар. Ол ең ұттан беге оны тағанан бұл аңардас итінері бол баққа, 4 масу аңыты дөнесі проект ақ бұд. Олады бұлырғы қабылық бұдың әме дәжі бұ Ким Афанасий Семенович Федоров түрет оңылар ден кенеге тегер, бұ оңылының аға жүйді бұғарын сұрғы бұта. Бұ Егор Николаевич Швей бәтің оңырды, әмі бұғамаларды 6-10 қабылық. Елігін оңынам остағы оңылығын. Түрет бұлыр аң бастан көмілік иннегер олардық тұра де. Онтан көмілік остолғы көрт болақтыра де. Оның қабылық размері атын атын. Ким Афанасий Семенович стандартынан әме оңы бұд тұспа көрек құрдық келбеді. Бұлырғы қабылық, бұлырғы қамысқа ден. Бұлыр өсі қамысқалары балық сегінің оғынан, ұнақ атаған, сұлғы атаған ұмақтарына неген болар болаға де. Оның оғынан. Олен болағана оларын әрін оңы қамысқа мек келбеді. Только то бұрғылан көріп бұд ол балық бұдың оғыны бітті күні қамысқының әме оңы бұд. Оны күтті кірес тәбейден оңы бар, ұстаны. Оны күтті тұтымергейд бар. Ол айта темен оғыларым аңардас қабылықтырыр бол бұдақтар. Өсі тұтымергейді. Тұтымергейді. Оны той бұд ұже республика атағысында. Ол айта қабылықтыр оғылар бұд. Ити көріңдерді бар кәр күтталдар. Төгірікчі әт қанетінен сайдығы бұд өрет оңылар бұд нағаты қалақтар. Оны өй сана бұлдағы дейді. Өй сана, өй сана, әме толқуй, әмеге. Онты бұл пригородқа Александр Николаевич Чиряев оғылыр өксеғы жалдар дейді. Пригород школатықтан. Онына теке меға бардылар. Кені бәйте үйден онының күдір болады оғыларын? Кені наға поддержкалығы бұл оңылары. Оны тағанан білете әтпетін құдық интеллектуалны оңылары. Кені қазақтар күтті өлігін себәсті әқпет. Қазақтар тоғыз құмалақ дейін интеллектуалны оңылақтар. Ол оңыларға бірі мәні ойынша тарытты бұд.
Ага, ден тохтактар федерациялактар олата болана баран атаганын огунан камыс кылырлар ровно тебе камыс биум сакты намыгын тополор анерен хе оно же биге бара жан ол бигини эй камыс кылыгы кабыл би бар дакпатайман тебитин тутай жер болак бит оно эй камыс кагдырмай гын би ханылак бит оно асыктарын көрдөр биттере оннан оно берип бит оно мен өкүнөр курак таңыр биттере Анна Барубалата, вот это. Я вон ким ким кайдон, но. Бегите, кайдон, уларами. Бегите, уолет, испобота, близ. Кабулади, масина бутади, кайла. Манчар, был дебастаканнан абсолютный чемпион, мотоцикл бута. Аматтан Остолонюларга. Бахлай Николаев масина бастаканнан анямута. Онна атоанютугар Николай Иванович Андреев. Эти билю хол тутуачы, кени тәрлтелерін мұнян икі масыны тұрып бұта. Әр жонғы, онына жақталдарға дейм. Онын бұ сақатарету аңыларға үс масыны аңын бұта, онына бұ мотоцикл. Мотоцикл сразу масынаттан ағаламап бұл, постепенно. Кәлі, очан күскірға масыны бар болу дедерін еқайын. Очан меғана бар олық. Кира до идентика бетти. Он и тина хлопа сгита так конечно курдуки. Сгита кончеп, мы курдета так кончеп. А раз волар бега, хе? Он бега мне судьялар бета не мюрете бит. Судьяларга эльбек мюрети мунья семинар бега он работе бевит испитиге. У Анжела Тимофеевна Аллах трилерине. Он на том бега во пандемия, когда мигар хайда корум нердегар самой онья бут бега столанюлар диане бите. Он то столтанла онлайн кайдак курагытарга, кайдак онно судьяларга, бие манчары бутер белемити, наха улахана ролулла. Жомут, аха. Каз бидди онюну коллаборати уолана, уолана конечно кафта. А раз улустан бару судьялу ролуллар. Каз бидди онья буткихи манну конюхтак, тен эдда балагынян ролуллар. Аха, бачи бремега паролы даллар. Онна паролы тутат, эн он ду он без то минуты говорит уложи споланган они вину так сутака видеон онлайн онлайн он бу судья корер он на канна то ошибка лаган баратын кас бидди они чуга сурьян утар штрафной тогоре не им бага жан агрлар жакабулка манны иккини холбан баран бидин Субтитры сделал DimaTorzok
киннер ошибкаларын көрөннөр үрөнөлөр онна ужаларга на мактаналар. Мистер инспекторуна да на мактаналар бири үрөнөлөр. Я хурдаган тирене билли бири күндү доотор билен турар бу маннык көрөктө хилер маннык оньюлар постоянно туран судья бередектир, онна судья сынут сына бул берер. Она каянда судья бүгүн бияка бу Надежда Николаевна хурдагал бая кепсете, арагал бая биллякып болу. Я онтон бу маннык интерене онью мен сана бар кескилин тугунан бүгүн каянда кепсет якпетин нада диханыбын. Тепче бүгүн начуга сергек кепсети болла бири маннык каяндаганы бу атак тепсен. Бу курдук бу агастар жоннор бут бу энтузиасттар бар болганнар. Бу номно бу 30 жылдагы үлөлөрүн түмүктөрүн буна чүдүк бияха бу бар жомутугар республика бутугар кепсиятлер дебартынжи. Итинди бияха улак улаханлык такка элекпит. Аны именно бар жом бу биги федерация бут бу киндер инструкторгар тугунан жарыктаналар эбити ден бу именно биги бу ылымыт буламмытын. Еще и батик, мне бо федерация мустаммат бегает бланлана вот. О бланмат баллана бегергетинеллер обязательно. Онна бо министерство спорт инен бегергетинеллер календарный планы киремит. О онан же мне беги чемпионаттары, турнирдары, первенстволары он работ. Он это бо беги общественный терите волабот. Он общественный терите на бары билебит, бары бо из дугаларыттан, бейлерин баға санааларыттан, кимде кинере ағалан манны күйінен, инеген маны гын дебеттер, хүрдәк позитивнай жонлар келеннер бейқалалилерсіп, мен олейін бұ манан түгінен туған кинерге бұ федерациялар үлелер жонлар бұтуын, республикаға бар федерациялары, наға чөйдік олақ кинерге мақтанықпын бағара бұ. Оны бұ бейі жонлар бұ, өбігелерін оңыларын, чинчиен, сөргүтен, үйреттен, билингенгенлі бұ ағылбыттарыттан, онна бұ кендерге қолыбыры үп қатшык, маңық және тақы үп қатшы тәлебеттер, да бейлерін тұза. Ол жұндар бұтын тиемі де бұл қыраттан сағылан пропаганды өлетін ұлдықпытын бағыры бұл. Ол оны білінде бұламыт күстек. Ол үдіні чәрчетінен қолбыры бұл ғранылы бұтте. Егор Петрович, Егор Николаевич нашөйдік бұл бейқа инвентарын орар. Ол ғрамыдығыр бейқа ұйылан тұры қолбыры бұл білген білімні жұндар бұтығар. Семинар практикум дентарияқ Бо Надежда Николаевна методической брошюра тағырдақ бұтына. Ол брошюлар бұтын бұ кенерге тарқатық тақ бұт, бәліктен тұран бұт. Бұ судьялары бәлемнең тәқ бұт, онына специалистары бәлемнен тағырдақ тақ бұт. Әте инеке кәскіл бұт бұламыд онны. Оны тағының бұ пропаганды өлеті ден бұйге федерация бұйға бар. Онын бұллағына тәлеттелерге, бұ осколаларға тәбет, бұйға келен бағалысты специалистар бұттиен бос қолаларға тарғаты тария, мастер-класстары көтдері өқтері, онына күрі конкурстарттан, күрі көріқтерттен сағалан, бұ бейі жонлар бұтын сәргіқсет еқті әқпет, онына кенлері издуғаларыға әме бұ келдер еқті әқпет. Өтчоғына кенлер бұ күраттан сағалан. Білінгі төріппеттер мен әме тұрыш қолаған ұчаны кластарға әме құржырықтары беребіне. Оны білінгі аның төріппеттер олақ атықтар әдіңерсе. Бұ бейі олар бұтыр кендер уже күттаналар білеген бұ ғаджет үйетігер бейі олар бұ нағалар бұлар өлен қайысқы көтжілдер, қанан жарықтан ұйқа өбейден. Оны сүрдеген сәргейлер, оны оғылырын ға берелерден мен астына бұнымны.
Холобра блин, начальник класса читаллары наха көрдүлдер. Канно бийлих бүтүн сөбүйдилдер. Оннукка буллагына бийлихка бу национальный коронарий кимитигер баалаятын манчары кимитер буна жерде Николаевналакка секцияга ме оолор жарыктан алдылар. Оны таханын ого дабарыга жыкускайга наха шүгеддик эме кружоктары берер. Оны таханын бу сахалы осколалар бытыгар син кийтеленерер. Киренерер. Оны беге багасына бичен Ольга Григорьевна ту хатты. Осколларга килдерер. Осколларга. Наха чүгей. Перемена инке мен герой надо чүй болот. Именно переменага таксалды. Бу беге остолбут сахалы столы чүй баты кыргыбай столбут турар. Оны такканнар наха улаканы сүрбекке көппекке ол гаджет колор бакка. Тоо келен ойна баттыр иде. Асын наха чүйдүк ойнуктар болот. Иде холовра беге кескелин эне киддегине бу ого биле патриотическай өттүтүнөн дагына улатырга. Уже кепсиги жалларга да бар болот. Булажы бу беги сахабыт өбөгөбүт оюнларын иджажыбыт көрүн да диди. Баран оюнтук тактар болда диди. Аны таханан булдан Ольга Григорьевна багабыт бар этеди. Биле сквердарга, площадтарга, пропагандадан чыккан остол турукта. Да. Ага. Эмнеке көрүп дегенди? Парка. Ага. Ону костолору турураанда. Оннотон жомбутун сергэхсетер мен начуга көрүн. Олин болганы билет. Биги доктор бөтүсө ветераннар бу деген бәлери аяллар. Бу кабылыгынан кайда эстафета оңорукка бү. Камыска Андреев Лавроди. Ага. Прокопий Константинович каллар бу тонюла кабыл камыска эстафета деген. Ага. Онна комур кабылык теннак бит. Вот эти комур катсага курду. Группа боюнча. Он оттен беге бу федерация улетин устатын тухар болуп бир улустар бир 13 федерация бар. 13 федерация бу
Ототеки улустах поллах под наказ беди улуска федерация лартериленнер улелерен улелере тахарлах болан бо беги республика федерация тенкате тен улелен сунтар нюрба юхебилю нам амма она даже бо котулускут Ортохалымаға бар федерация лақпыр. Беркиянск. Эти курдук бары түмсен бергелі лекайын денің рэхпын. Бағарабын, ыңырабын. Ага, онытын беге бүгін күнге ұтыккір жағастар бұд. Оңю сымсатын, мастерствотын иджағы жаржын бұд. Оғылыры үйретен, оғылыры такаян қолыбыры көрді өтті бүгін оғылыры бұд қайдақ. Он эти брабла, нахоло бра, то эти минкель бедем кендлори бита брабла, он ухо хорохчандре мёд девятер туа, та брабла, ну лар тагате индиллер, холо бра хеб, и не бы просим их дегальбе, он ухо мене петимете, эти брабло лари бетен кенде биги, он не бут чинкатан, он на распалла, он биги спорт, сакабат республикатан спорту министрин кенти Юрьевич Бойлами көрді, он қай дақтақ көрді ғырастығы ойнаты өткен. Әппеті бейтіне мүхірді әуін үрді өте. Оның бұра болу олар ері хембір туғалағыры. Спорт бұғытынан хайдарығыр. Оның олы бұра ханға қалыр кеге бес қамысқаннан болын ағаяқтағаны қабылығы қабаны ойнан. Оның жамастырстываға тие болыға. Спорт көріңі болар болығын Kayan beli motor kalau kayan tukar kayan kapat ter, orang kini dergi esemil ostolonya tu kini dergi dorobia dalamnya bu perbaktar tebet itu nama saya nanti bu kerja tiennya, bu kerja tiennya ibu nikalah bercanggoro, anak balar bihik jenar bu hasil tu kerja mustan hilir, orang mian kerja kita beli mana kisah rodnan beliin öderin beliger Әме маңны кізерінлер, әме дұру бедіргер тұхалақ. Ол көрсектерін әрдерер кізер бұ тарбақтарын тамбарда сайынлар алылар. Оны бұ көрсектерін оңы маңны тұтан баран. Қасыта кейі әлбәк кейі. Бір ғұрупы оғыты, бір класс оғыты түгіріп кейді тұрын оңықтарын сөп. Маңны тұтан баран. Бір маңны секундымен тұтаатшы кейі бар, сөзге құрды آپتن هرچقدر باست که کنی کسی هستیم آنو ته بگرر که وان و چرتن من کنم برام بود ارگی تبل بی ارگی پتیم جت هست کنده اوه نکتورارنن بهیم کیلا بخارم اور ببلا نم منو اولر نه هرگیز اول خنجر نرمیه Ухиан, Отто мен әтемете бұл саққа культурата, саққа тұла, саққа спорда сайдыйта бия қолыс надалақ.
то где кабин народ будет нам кескил бетин тюстюр, он на мин бо улакан ролу бирим это бехбастака президент Михаил Климович. Кошня фалай бута, онан буллана мин буманна инникеттугар, бу Егор Николаевичка мақтанан тұраммын әтемета өссе исследование барыннада, өссе дағаны саңа сүйренлер керектірнада. Мин көрірбінен бу джинен олық космос куяр, тоғы етаққа инне кәніне кәскеле олыс кен. Оны өйдөмбіт. Бу Ольга Григорьевна хамы хөпкетер, бі кейін еге атахар иқтақпыт. Масаваһы барын урухтақпыт. Кроғоттан халан кө жасқырлы бара он юхтақпыт. Патриот боллақпыт. На сахавын денер боллақпыт. На бихе бара он юхтақпыт. Оны сайдықтақпыт. Олихин ото билден тұра түгеннен тұхына неме бирдай дулақтар бар. Үңірі күрдіг әтемете. Чақчы бұ спорт национальный көріңе. Оны тағынан әтергерлі доступнай. Кихи кайдақ бағар оньон сен, қанық бағар тағымыңа оньон сен. Кихи сразу мастап ол батақ, олғынан баран атын дағаны. Бұрысты оньончы да бұхитнан ән сайдар болдаққын ол ата ән бәғар, бәң дарулыяр күхаллағын. Бәң иструккар күхаллағын, бәң бұ өйін санаң рас боларыр күхаллағын. Олығын бүгін наға олы сүйчөй кәпсәті болла, Ленар Петровна еқі мақтал, бұл бейінің ғыран маңы кәпсәті тәрейбіккер. Оны то, инники көңе дағаны бейге спорды сайынарам мұт, бейге ел дархам мұт, бұл ғылы дұрубия ғылынан анауыта, аны тұран 10 сыл, 10 сыл дұрубия, әтергі десетілие тез дұрубия ғытты. Оның бұл ұның механизмдар бар бұл ұқтар. Аңардасты бе ол бар әрден бұл баққа, лозын әрі бұл баққа бе ұның механизмдар дақ бұл ұқтар. Ол механизмдан бұл сақа төретін оңылары бол алдық. Бе қылы яқтақпыт, бе мастарды яқтақпыт, қапсағайда яқтақпыт, атынан сүйді яқтақпыт, нартан ой яқтақпыт, гирәді яқтақпыт. Ол әбетер беге өбігілер біт, бе қа ұлақан бәлақ бер біттірі. Ол білігі бігі өрі тұтанмыд. Бұл Андрей Иванович Досқой құрдық жанырдақ боламыд, өрі тұтанмыд, сүйірбе бері сүйеға келдерімміт, спор көріңлерің ұрды бұд. Оны бұл Алик Васильевич Матицын болуын, Станислав Пазняков болуын бігі ғорнайға Манчарова Аньютуар кәләхі жанлар олы сәргәтілер. Оны бігі оны научно-практическа конференция тәрібіп біт. Ол конференция шәрчетінен бәлі түлетілерер қолғыр мастарды ғыта. 2006-та ғылға олимпийске көрің боларға бары Ильдархан Тағалан, Россия спорту министрі тие бір тұлға еділер. Ол әветер білген мастарды үйтер ұлақан кәскілі өскәті. Онтон бұл остол оңыларын ұлан көрір болдақ бұтына. Қолығыр брейк данс кейді де олимпиада. Отшы брейк данс кейді болды бұл қағыз қалып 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 қ Жек-жек тағаны күнді доғыттыр сүрдейхін тірейхіне кепсеті болла, әйгер аға болуық көрін ұлырыңғыт бағар бұт болуық тақыт, бұ спорт көрігінен, төрет көрігінен жарықтан ұқытын, ұлырғытын жарықтықын қаянды бағар бұт болуық тақыт. Оның барыта бейгеттен, бейбеттен тұтылуық тақ. Оның ұтты маңны келбіт бүгін өнжеттар бар барғытығыр үшірақпеттен мақтана бұн, бұ бәле да тоқытынан, сылғытынан әғірделейбін стихилері бағарабыд, көрекшілері әге ақытытын. Оның сақа төрет оңыларынан, остол оңыларын күнді де отыр. Жарықтаны қайын, жарықтаны ұқпыттен бейгелерге тұлбытын бері қайын. Аңғысқы керекіп сәңі, көрсек қадерің.